Boneiru ta sostené su agrikultornan. Nos ta akinan na LVV, unda ku nos a entrevista ku diputado James Kroon i tambe diputado Hennyson Thielman, ku ta splika nos un tiki mas kon nan ta sostené e agrikultornan di Boneiru. Kaminda nos a yega e punto mas altu, akinan ta bini e parti kaminda ku lo bai kria kabritu. E meneer tin un sitio kaba ku la kuminsá ku su proyekto i e idea di gobièrnu algun aña pasá tabata ta ku riba e tereno di LVV nos por bisa ku esaki ta mesun kos ku Santa Rosa mas o menos na Aruba, anto ku hendenan partikulir por haña un pida tereno kinan na hür serka gobièrnu via LVV pa asina e lokual ku nan ta produsí. Por ehèmpel, manera nos splika, e meneer ta hasiendo krio di bestia kinan, tin e parti ku tin e parti di Daily Fresh, einan nan ta produsí sla etcetera etcetera ku ta duna tambe e balor agregá ku nos gobièrnu ke mira ku nos ke kultivá nos propio kuminda. I na manera mi a bisa den momentunan aki diputado mi kolega Thielman tin e parti LVV i e manera ku nos a bisa kaba a sigui ku mesun pensamentu pasobra nos ta kere e gobièrnu aki ta kere den e parti di LVV i nos gobièrnu sigui tambe duna sosten na tur hendenan ku ke sigui hasi e parti di e tipo di aktividatnan ei. Nan por bini na remarke basta ku nan tuma kontakto, nan bisa via LVV, pa asina nan por registrá nan mes i sigui kana ku e pensamentu ku gobièrnu tin pa sigui desaroyá pa nos por produsí nos propio kuminda na Boneiru. Nos a lansa un di proyektonan sigur ku ta un proyekto great riba e tereno di LVV. Nos tin akinan riba e tereno di LVV tur tereno basta grandi di mas di 50 hèktar ku tin i e idea ta ku nos a duna diferente kompania diferente kunukero e posibilidat di por haña un pida tereno ku nan por usa pa desaroyá nan produkto riba dje. Bo tin mas ei bandanan bo tin un par ku a desaroyá hydroponics ku nan ta produsí kropsla. Akinan bo tin lokual ku nos ta lansa awe ta e parti di krio di bestia kaminda manera traha su stalnan i kaminda e lo bai tin pronto e produkshon akinan di un krio di bestia grandi kinan pa pa produsí pa e merkado lokal i tambe posiblemente pa eksportá den futuro. Esaki ta un proyekto great i mas riba e tereno tin diferente otro proyektonan tambe ku ta andando aktualmente ku ta duna posibilidatnan na kunukeronan pasobra komo gobièrnu nos ke stimulá mas i mas kunukero den e sektor di agrikultura. Nos ta mira esaki komo un sektor hopi interesante ku ku sigur por trese benefisionan ekonómiko pa nos isla i nos ke sigui stimul'é. Den pasado nos tabata konosí pa ta un isla ku hopi agrikultura pero ku tempu esaki a bira ménos. I awor aki nos ke stimulá esei dor di bin ku teknologianan moderno, posibilidatnan, komo gobièrnu nos ke fasilitá e kunukero pa e por hasié, pero no hasié komo un hòbi so, pero ègt komo un profeshon serio kaminda e ta gana su pan di kada dia ku e profeshon aki. Práktikamente despues di pandemia ku esaki a bira hopi mas visibel ku bo haña tambe ku kada persona a bira mas konsiente. Ta p'esei tambe no solamente riba tereno di LVV pero bo mira na kas, na skol, nos hóbennan tur ta papiando di mesun tópiko di kultivá propio kuminda. Anto ta p'esei di parti gobièrnu i awor aki tambe manera bo a bisa ku diputado Thielman tin LVV bou di su enkargo, la sigui tambe ku e mesun pensamentu di gobièrnu, e ta stimulando tambe mas hendenan, mas habitante di Boneiru pa nan bisa hasi parti di agrikultura. Tin hopi reto, un di e retonan mas grandi ta uno ta awa. Pa e disponibilidat di awa nos no ta, nos islanan no tin no tin awaseru diariamente, nos tin nos temporadanan, nos tin temporada ku hopi awaseru, temporadanan ku kasi no tin awaseru mes i esei ta pone ku bo ta dependiente di otro sourcesnan, otro fuentenan di awa pa sòru pa bo bo matanan, bo krio di bestia por haña awa. Dus esei ta un di e problemanan mas grandi. Loke nos ta hasiendo ora ki nos ta trahando huntu ku ku web nos tin un área kaminda nos ta hasi Destilashon di awa, ban bisa afvalwater ku ta wòrdu resiklá ku bo por usa bèk riba mata. Esei ta algu ora ku nos tin pa stimulá hendenan ku ta den e sektor aki i tambe nos ta bezig ku e parti di transporte tambe pa yega na e kunukunan ku ta tiki mas leu kaminda no tin pipa di awa di por ehèmpel un wèp ku ta yega. Banda di esei e. área di di agrikultura mes no ta no ta fásil. Bo tin e retonan manera bo tin por ehèmpel loranan ku tambe ta ta sigur p'esan ku tin frutanan ku ta ku ta produsí tipo di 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 por bisa nuts, fruta ta sigur ta atraé hopi lora riba dje ku ta ku ta un pèst pa pa nan. Dus asina bo tin diferente otro retonan ku ta sigur ta stroba e área di agrikultura, esei komo gobièrnu ke stimulá nan. E manera ku nos ke hasi awor aki ta nos ke pone un supsidio disponibel pa stimulá esnan ku ta den e sektor ei pa nan por haña tambe e posibilidat di sigui krese i tambe tuma medidanan ku nan mester tuma pa asina nan por bringa e retonan ku nan tin. Nos ta tin un konferensia organisá dor di Santa Rosa na Aruba den luna di aprel. Kaminda nos a papia riba esaki tambe, nos a papia riba e pa nos kompartí informashon ku otro. Nos tur komo islanan ta bezig ku diferente proyektonan, inisiativanan ku ta interesante, pero nos no ta kompartí e informashon. Tòg nos tin tòg pa por gran parti mesun suela, nos tin mesun mesun klimat, dus tur eseinan nos ta tòg den mesun situashon i nos por kompartí hopi informashon ku otro. Esei no ta sosodé na un base regular, awor aki nos a nos ta trahando komo Boneiru, nos a bisa nos ke tuma inisiativa pa bin ku un plataforma ku nos por kompartí informashon ku otro. Nos ta kompartí informashon ku tur e LVV-nan, Santa Rosa den kaso di Aruba, kompartí informashon ku otro, pero banda di esei tambe e informashon aki despues di tempu lo keda kompartí ku e kunukeronan tambe ku ta kuminsá hasi uso di dje. Esei ta algu ku nos ta trahando riba dje. Nos a tin un reunion dos siman pasá pa nos a pensa kon pa nos hinka e plataforma den otro i pa asina nos por sigui dal e pasonan pa krea esaki. Nos a ta aki na LVV na Boneiru. Ami ta Theodore de Jong. Promé den Notisia.